Number bung 32 chang 1. Pakai in Mose jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate chu thupen lang ajah uva hitin seipeh tan, nangho Canaan gamsung nahung lut teng uleh, hiche Canaan gam hi nangho golu dinga um a ahitan. Canaan apum changkeiya ahi, lhanglama nagamgi u hung kipatna hi Zin gama ahung kipatna Edom gamgi ahin jui toupeh ding. Hitia hi lhahna lama nagamgi u chu niso lama chu Twikhanglen kingahna pat a hung kitepan ding. Nagamgi u hin Karabim kumlhahna lam ajui suhsuh a Zin agol tan ding, chule gamgi topna chu Kadesh Barnea lhanglam hiding ahi. Chujou tengle Hazar-addar geiya kilhungpeh kit a, Azmon jon ajuipa peh ding. Chule agamgi hi Azmon a pat a kiheidoh kit a, Egypt vadunga geiya kilhung lutpeh ding. Topna hi Twikhanglen a kichai ding ahi. Nilhum lama nagamkai u vang Twikhanglen lenpenpa hi pang jing ding, a Twikhanglen pangpanga hi hipeh jing ding ahi. Hiche hi nangho dinga nilhum lam gamgi hijing ding ahitai. Chule sahlam gamkai a nagamgi u chu hiche hiding hi ahi. Twikhanglen alenpa pat a gamgi namelchih paipeh uva, Hormon sang geiya natedoh diu. Hormon sanga pat gamgi abanbana namelchih pet uva, Hamath jot lutna geiya namelchih lutpeh diu ahi. Hitia hi agamgi hi Zedad geiya kitekhong ding ahiye. Chuti ahijeh a chu agamgi hi Ziphron geiya kikehlena Hazarenan kiti laiya hi kichai ding ahi. Hichan gei hi sahlam nangho gamgi hiding ahitai. Nisolam nagagam diu chu Hazarenan apat Serpham chan geiya natedoh diu ahi. Chujongle agamgi hi Sepham apat Ain, nisolama um Riblah kiti lai geiya kilhun suh pai ding ahin. Chutengle agamgi hi nisolama Kinnereth twikhanglen phaichim geiya kilhun suh paipeh ding ahi. Chujou tengle agamgi chu Jordan vadung geiya hung lhung suh suh a, hiche twikhanglen aphah tengle bei ding ahitai. Gamgi hijat hin akhol khum a, akimvela kihung masot hel, alailung hi nangho gam hiding ahi, tin aseiyin, tin lang seipeh tan, atin ahi. Mosi in jong Israel chate chu thu apen hitin aseiye, Pakai in mi phung ko le phung keh khat peh ding ahi, tia athupehsa nangho phung phat le phung sit dungjuiya gova nalo diu gam chu hiche hi ahitai. Ijeh inem itile apajang lhah uva Reuben chate phung le apajang lhah mauva Gad chate phung chang agolu diu gam a akimu ahitan. Ahitan. Manasseh phunga phung akeh khat in jong amusah ahitai. Chuti ahijeh chun phung ni le phung keh khat in nisa hung sudoh lam Jordan gal nisolam Jericho khoa chu agolu diu tan akimu ahitai, ati. Pakai in Mosi jah a thu ahin seiyin hitin ati, nangho chan ding gam homa pang ding miho chu amin u hichengse hi ahiuve. Eleazar thempupa le Nun chapa Joshua tu ding hiding ahi. Chule phung khat a kona jong nangho lamkai khat cheh gam gou nalu diu hom dinga nalhendoh diu ahi. Mi nalhendoh dingu chu amin hiche hiding, Judah phunga dinga Jephunneh chapa Caleb hiding, Simeon chate phunga dinga Ammihud chapa Samuel hiding, Benjamin phunga hi Chisolon chapa Elidad hiding, Dan chate phunga dinga hi lamkai khat a pangsa Jolgi chapa Bukki hiding, Joseph chate lah a Manasseh chate phunga lamkai ding chu Ephod chapa Hanniel hiding. Ephraim chate phunga lamkai khat a pang ding chu Siptan chapa Kemuel hiding. Zebulun chate phunga lamkai khat a pang ding chu Parnak chapa Elizaphan hiding ahi. Issachar chate phunga lamkai khat a pang ding chu Azan chapa Paltiel hiding. Asher chate phung lamkai khat a pang ding chu Serlon chapa Ahihud hiding ahi. Naphtali chate phunga lamkai khat a pang ding chu Amihud chapa Pedahel hiding. Hitobang ho chu Canaan gamsung Israel chaten goulu alo diuva gam khoma pang dinga Pakaiyin thu apeh a anganse chu mihem hichengse hi hiding ahiuve, ati.